Burújí ṣe ìyàwó fọ́mọ. Ẹ̀yin aráalé, bí ẹ bá rí gbogbo bẹbẹ tó ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ náà, bí ẹ bá rí aṣọ bó ṣe ń paṣọ ránṣẹ́, náà ni fìlà ń pe fìlà ránṣẹ́. Kí ni Ọ̀túnba Ṣùbòmí, olùdarí FCM dúró ti kéèkì fún? Àṣé Burújí Kasham ó mọ ìjójó báyìí. Ta ló ní Lẹ̀pa nìkan ló mọ ìjójó? Ẹniọlá Ọ̀rọ̀bọ̀ mà ti tú kàkà ijó sílẹ̀. Ta ni ọkọ ìyàwó ń bájó ṣọ̀kì? Èyí ga ìròyìn ò táfojúbà. Ẹ̀yin aráalé, ẹ pàdé èmi ọmọ yín Mistura níbi tí màmá ti fi oríṣiríṣi àrà tó lọ lọ́jọ́ náà. Ẹ make sure pé ẹ jókòó ti TV yín ní on the 29th of May, Friday 7:25 p.m, Saturday 3:25 p.m, àti Sunday 8:25 p.m. Ó mà bẹ́ẹ̀. Kò ṣeé miss rárá.